Karibu cyane, turabakeje rwose. Intumbero nyamukuru yatumye tuza gusaba umubonano umukuru w'igihugu, nibyo twayaze kugira ngo tumushikirize agashimwe ubushikiranganji bw'ubudandaji, amahinguriro n'ingenzi buherutse kuronka mu gihugu c'Uburusiya muri Foire Internationale du Tourisme yabereyeyo mu kwezi kwa gatatu, aho igihugu c'Uburundi catewe iteka kikaronka agashimwe ko kuba igihugu cabaye le meilleur exposant Afrique. Ni ukuvuga ako gashimwe mu bihugu vyose vyo muri aka karere ka Afrika vyari vyitabye akamo bwari bwatewe n'Uburusiya muri iyo foire, igihugu c'Uburundi nico cabaye ica mbere muri Afrika yose nzima.